fare procura si vanno si vanno allorare saino rappresentano del guardiamo perrita torpe perrita torpe venga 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 perrita felice perrita felice perrita sta loquita sta loquita perché la bañaron si sta loquita ay che linda perrita che linda perrita ja me bañè ja me bañè ay che linda mi niña oh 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 oh